Roplia kese atum chingrum pet pen kese ke ching siame phu Pratap Chandra tok bia phan ning duk pen kachiki mopon. Bangke thomkari biang long pherang ke atum Jaffa Achiever Award kache palong dun. KAWJF ahin pen karlitang sumila rong hangpia men pen kikim pona sekolah long an kahumridang. Joseph Memorial Hall dilaya long kra borjana habar kar birong asar tophan chongme alo kiron pong. Karbi lo Charlie asong ke cheng sia mai phu karlitang Pratap Chandra tok bisara phan dipuru Samson Singh tia mir biria thengno ning duk pen kachiki mopon. Karbi akhe kisung piga por hut sonsurya kisung pen kachipa jok jia phan pharokre sirkebra phokebra sirkeb aseng kan karbi lo Charlie asong amahang nang patheksi khea phan kathe ang amilur kai pisi kangting ko wa khea phan kathe ang along anwan lasi alang likar liar ni ning duk chipidun si alang likar jong sining ang song kele pamejia phan hirjume hang pidun pen kachiki mo me kedeng bangso kachiki mo jai meglong kese lamding road ami phu Thompson rong pi kese inglong pho me phu thangsing timong kese Jameson aro kongchun bang ram sing tok bi kese Samson teron aro adun me phu Vishnu teron KSU ami phu Rostom rong phar AUDC SU ami phu sar habi kro atum pen chinglok ropli along kese aklembang KSU aklembang lapen AUDC SU abang phu atumta chetong dun pen chiki modun dipuben Edwinson Hansen ang kilo abirta Malong News. Pratap Chandra to bi akiman baju nama. Pratap Chandra to bi akiman baju nama. Kali tu mau be kese jingru be nama. Tu mau be kese jingru be nama. Tum Karbilo Charlie asong ahin pen Pratap Chandra tok bi alang karlitang alang Farman niltum pini Samson Singh ti apark long niltum alang panchikumu panja phansi pini niltum candlelight program isian ponlo peniltum central committee hin peniltum chunungri kangto bangke pini penitum centrally nitum pangchenglo si pen na pen adontin asitin arong punon sitame mithang hemlong sitame ba bojar dukan long positame anutin sitame candle isisi chethor pen hirjume hangpini alang Farman alang li karjong chomrong me ke dodun long pe meja phan alang Farman il tonutin blessings hang pinai pusi iltum centrally pen itum chuning ring tung pen alang Farman alang li ke mathat ke mangan ke chunche an stame iltum puthot piniarni pen seme deng pen hemprek ke hang along stame arjap thipo pusin tume hin pen iltum pini Karbiang long mate Karbiang long arat apan isi akan hok thetan arnia son si mandet lo athe ehu isi Karbilo Charlie song amahang ki pathek cheng mate founder president Pratap Chandra tok bi pini labang so apir thepen chi utekang lo lasi alang li phan kachiki moji aphan Karbiang long lapen west Karbiang long adon tin arong tin tame penna babang aning sam baji phopen avedet tame adon tin tame alang li phan candle isi a hemlong chikai pensi kachiki moji phansi nitum Karbilo Charlie song hin machurlo athe alang li ehui si khai longria Farman si alang li penang an sayang deng claim lo lasi hala sohot alang li tum kematha ateng Karbi Student Association amahang ke pathek ateng si non tame tum Karbi Student Association hello Karbiang long a Farman ke longria Farman punon ovi kimia Farman arjap thiblang lasi alang li tum ke parjap tekang ahem pensi ni tum taminon khaya Farman longri Farman ke chi song bomlo claim bomlo lasi alang li ke chengsi a founder president pinaka bosi ilitum alang li phan kachiki moji aphan ilitum adontin arong tin tamila milur che kai pensel li phan chiki modun ji phansi ni tum alang chunuri pon media thengno contribution pipiglo laso phi tum language mate Karbia khaya tum isi apor hui isi hut language laso movement nang dolo labuson dak taksi itum Karbia khailong isi a culture busame jarle punon alangli contribution lo alangli join isi itum culture ta pini pan kang tu yang dengan kaching thurlong lo lapen ke itum autonomous state movement buta Karbi Students Association atum ke pangcheng ta people si pangcheng long pop ma alangli Pratap Chandra tok bi
KSM hang patek the puson de itum Karbi Students Association atum piniche songlong le data hypo Karbia khai atum han kangting ku ga towar long pen ka thang atowar long Karbia khai tum han Japon the dat poposi alangli pini bangso per thelong ben ka chewoi ke itum ningduk piglo la pen ke alangli son a leaders a visionary leaders bangke Karbia khai long itum longam de dat pobon pansin itum kamathalo lasi Karbi Charlie Song Central Committee pen ka tuning ripon alam bangke nilitum kachingwai alama bangke pena pen chenglo ka bangke adon tin ta atokano Karbiang long along ke du Karbia khai tam han chuning ri kang tunga bangke alangli phan itum ningdu kachipi mat alangli phan ka chike modun isyang thek adon tinta arnikang sambaji phopor pen bangke candle light bangpe kai rep nang po lan cho takali Karbiang long cho na takali Guwahati long ke du Shillong long kedu Jorhat lapenan ini Dibrugarh even Delhi Mumbai long Karbi students atum kedu an pusame Karbi students atum pen nang litum initiative and pon pen labangsu Karlitang Pratap Chandra Tokbi alang lipan labangsu kiti apolitum kachikemu alang li Karbi khai pan contribution ke pithega pot itum chekemu vek nang ji la alang litum han pusame along tin asiti long busame Karbi students atum ka Charlie alang litum han busame edom Karbi lo Charlie song Central Committee pen tuning report iglo ilitum Karbiang long atok non ilitum akisung ke boy do piglang toklang akrong ana thu ilitum mane paching thur ponang ji kekleng medam ponang ji lalo la si jasimet per bangke nili Karbiang long Thomas Council dak tim Karbiang long CM EM MLS MP tum han kaduk we han ka tuning rikang tung maga lalo lasi kewang jilangani bangke alang litum musame responsibility do lapen dak citizens atum Karbiang long citizens kaduk we atum musame responsibility do litum Karbi lo Charlie song bang isiwat nang patudunte bang sini bangke tuning rikang tung lo lasi kewang jilangani bang litum kaci putot kaci busita bang iltum Karbiang long KSA non faction do busame ke claim abang cheprek jam busame iltum khe ban sigar jablo long ri ban sigar jablo ui kimi bang kan khur ban sigar claim ni thek dam long make lasi nilam the bang ke lapon si mingi chalo Karbiang long pherangke hamphang aphan birta keme bangke tham Karbiang long pherangke tum Jafai Achiever Award kachipalong dun matijong ni 5 player ni atni bibanta by Taj Guwahati rong supialong Journalist Association for Assam pathek pen Jafa pen patir piponsi Assam angkang pelong ongdung pherangke to aphan nong e kapajirame patopon lasong bong pen Karbiang long panta Kat News Channel pen Biren Singh Inghi Chandra Singh rong pi Biswanath Karbi live lapen TP hanse ading dilia chabang atuma phanta Jafai Achiever Award Jafai hin pen nong e pajirpon labang so melong alhisar po man pen Assam Legislative Assembly Speaker Biswajit Doimari Jaffa Chief Advisor Long Sing Teron pen chenglok ong tunga pherangke tum chetong du News Desk Report Malong News Karbiang long Women Justice Forum pathi hek pen KAWJF atum pen Karlitang Sumila rong hang pichiki mo men pen ki kimpona skola long an ka humri da masai deng pon la pen halabang sa skola long lok charli ausmara to phan lok charli kenang sora hon hutame pi pajir pon Karbiang long Thomas Council pen kachi chaga teng pen labang sa skol kimpon lo bonta nona bala mang sa skola long kenang sora son kawi dopik lang la so jok penangan kenang sora hormuke kapre ka skola long pen si rong dan pen penangan sai ke pachun pon bom do la pen hadak la puson si lo than bang atum penang pacin labang so sekolah long mesen pen kijun alang abar saita avela lapen labang so sekolah long ke loka charli asmar to apainon manang bat bom lo jok kang ni adim chejang je bom tang lo si prabjin pen dex ben kimi ki biponji aphan lapen lo than bang atum stame hadak an loka thandam ke lopik la si alang to aphan achik lo jon bangta bainong piber nang ji pusi KAWJF lapen hadak lo than bang atum council ke theke dinga to aphan tuning report di Pupen Edwinson Hansenang kelo abirta Malong News ini nilitum dak Karlitang Sumila rong hampi amen pen ka kuliah sekolah long itu banglo dak langtara pangchok area rong dua ramla homosti se purilo sedang nitum bang so school pini kena ka visit cheng lo nang ka visit cheng long pen itum dak teacher staff la pen student man samen itum nang chetong pen kisung dak kopi makenanya sona samitum chethan chetrimum ponong lo lapen student man samen itu masap sabe tame studies materials amukhan itu dak ningkang sampai nang cethon lapen nang cipla cerong lo kasipini itu kipuyi bangke labang so sekolah men pen ladak kinang sot naya hormu kawe do ola lasi ladak non prabjin pen kinang dia bangke lake bathroom latrine toilet lahai mukha student with staff lahai tung hana kinang sot thedung dolang lapen dak kijun lang
ki jona lang da ka be pen lang la chu ki dar la pen piona tum si ha Halloween ma si ki jona lang ta ke ban ban la son sinil tum phan pini nang che thandun la si prabjin pen Karbiang Long Autonomous Council la tum la toilet abang la pen ki jona lang abang phan a facility prabjin pen pinangi la so school long phan la pen dak teaching staff atum Halloween pen si kewang no ni tum dak nang homri pen ka chinia teng pulote Halloween pen si kewang pulote alam tum cikluyon sirkep ba cikluyon kep ke pleng pono la so ciklulo pulote alang tum bai nong long lelang selari mukhalang tum long pon pelang la si kewang Halloween pulote alang tum phan selari mukha ta lan anyong si cikluyon sirkep kep pending do pulote alang tum student phan ke than ji phan kewang ke dam ka siksak doji Las education na hin bangke itum education quality buke itum ribom stame teaching atum hanyong se itum salary mukha bang kapasik sak do pulo telang tum ke than ponji phan student phan kapa mi ponji ke than ke dam ke bang phan alang tum kasik sak doji ate education ke student phan lake totally sila tum ke chipi derlo time chipi pe na para kadu habe tamelang tum chipi lo temela so long bang kelang tum bai nong jong si achik lo jon tin belang tum long le non son chiklion sir kep chong nang ko pulo telang tum ke tikuk ko gi la sini litum chinu ripon lo apa next year sa phan bang kelang tum furniture mukha same ave pen la dak bench desk mukha ave athe ningkan ki milo pulo telang tum student tame non class 8 tum ke morning class 9 tum ke la tum ke angi thai vedat po non stamila dak la tum donation hi kerap don mate ka chohang ben selang tum furniture same non ko chiri lang asila dak ka ve son do pik lang la pen books mukha la pen notes mukha tame alang itum akijoi long le lang council pen alang itum inut kerap la pan non ko ke soli bom lang asilang litum Karbiang Long Autonomous Council phani litum Karbiang Long Women Justice Forum churu lo pini litum sumila rong hangpi Memorial Residential School long an Karbiang Long Women Justice Forum ahin pen nak humri thepot alang phan churu par piglo lapen alang litum ahin pen nilitum ladak nang charli dun au somar tum phan asap sabes tame kacharli materials bang ne ron tikang lo la so farman tame alang phan puthot churu lo lapen nilitum doan staff tum phan tame puhoi pak pen angkar chu tikang pot puthot staff hoi ining kang sam pen alang litum phan churu pajir lo sining thelo nilitum ladak school along kadure asona bang sitame alang litum nakar ju pondo la se alang litum nakar ju pona teng pen nilitum phan ne pichun piji phan un an ke government atum along pen chingki nang chingwai pipu usi nilitum hin pen ning the pen la pen puthot churu pajir se nilam bang la pon si Matijong ni phai player ni Joseph Memorial Hall along Karbi Rongasar Borjana Hawarami to phan mate Rongasar atom phan chongmi alo keron pon labangso chongmi alo keron pon ami along chepahim phupon lake Borjan Hawarami ami phu sar ke hai tok bila song chalu hi sar poman pen kache tong dun lake Karbiang Long Autonomous Council em Surjo rong parla pen VDC chairman Sunaram Singnar abarim speaker long kitimong alapen anparta kra teri pia me phu Dharmo Singh teron dun me phu Vinod ing tikathar chunbang rupen hanse KSA Bokajan District Committee pen Nobin Rong P24 Plus Organization Convener Roton Terang BLCC Chairman Mongol Hanse Borjan Mojadar Barira Kathar SGB Meipu Dorsing Terang atum pen chinglok penangan ke theke ding atum chetong dun lason sirong asar atum ke claim ke dam nang ji arona tang pen nangan ari dojot pen chethan chemom pon labang so chongme alo rong asar to aphan ke ron pon long loki ningarong piglo lasi anutina rong asar tami labang so chongme alo kachibi pa me je phan chuning ri pon lo posi ema hin pen ningji pon rong asar hemalong hong pharla ke kim pon je phan tami rong asarang no ema hin pen lam chak chipi pon labang so appointment alo bang phari sirat tok kebra sirke bato phan ron pon lo lapen kachitang tia tom phan an stame prabjin pen ron pon po buta pherang kya thengno pachini tekang hanjang lang suben ajib chan rong pinang kilo abirta malang news to prangsi ang media korte tuhan mencuru parlo bang tuma dan notification alo mana council pen itu so pangdak rong sar tuhan certificate itu pangdak alo keciran apor hut masih main lah nang tum juga la lo itu
aku pentai itu pusar pisar din mana rukasen adin pen itu itu karbia akhai itu rong sar tum si bisar kindar kado si bisar kindar jata kete bong cengkek menata legbur paklam sa rong sar tum si len lo woi sedang mong lom bangke itu itu mendak distrik long api sita laso por lai itu six itu distrik celong lo woi sita laso kalau suaron itu kepala pulau kepadeng verdi apa 1954 anikan pen laso building lo council long cengwai lo pepapas lo woi sita Halo soal 1954 anikan pen la soal lu ilitum la bangke non pen bangke besar kindar sita ilitum la Indian Penal Code unoi dat unoi wapi sita ilitum la gitu soal code TVC pulo traditional village court la bangke aku ilitum dak ilitum besar pola so besar dan penta ilitum da dak trital tu rasa kecil besar lo kita dak long besar ke grassroots level ben subordinate court tu subordinate court dan district court ada jun putih direct high court supreme court dampo rasa awal side ilitum long lo asi tumpan non lokal ana pusta ba police pusita kisuman tradisional la customary sa loteng teli tumpan niltum sa kes hadal lerok teli tum cewan una power dolo la salano se pininil tum dak la salu jitu an notification paklang alu se pini ke ceron se dak tum organ awar keciron rate adim hawarta du ulang sita penang angke rondom lo niltum borjan hawarta niltuma local MSC mate niltum yem sar sujor par kehaita pini bang lo kalang li aprang pansigironyi pulau boshe sita akam Dutupik masih ronda kalau tapi ni papleng lancar. Biasa. Niltum dak borjan hawar mangke 212 arong do. Polisi kita niltum dak hari ala notification aluating balat 212 abang kena Abida lo, ajak atung mangke ala notification along nang dunde. Sita 216 ne pan itu 169 de. 169 abang ke hala gadget along dulu. Boy pisa dan tum pige pidun ala dak hawar pengke. Sita council pen non nilitum along nangale bangke 146 ba. Sarong anwet. Nasi next step mana ini tu aku langsung next phase abang sih lahir bang aku council long pon tu nasi aku mau ceron tu nah bagi bang itu kali sistem si Karbiang Long termasuk council pen karbi customary law puthak labang so rong asar pinum sih termasuk kangsai nangi jutang aron so kang sai nang ipu bang so lo sila so just puson bena li aleng lam bang budon kang sai bang so appointment ki pitang chu dam tang pipina go so si pangcheng lo las bena phia ko puthot tarang sulong ron thu cheron thu nang pasota pitholot universia ko konsensi wise le cheron thu de no ipulo bang so lo da por ke chitonte mat pinian si cheron nang pin lo la lo la bang so mangkel tum customary law karbi etum hakko pen aron tang pen bisar kindar pen chenglog tum kang chingwa chingsai bang so ar pu ke rong sa dum si pek mon lo tum 6 lu area bang ke si customary law pula bang so si pula si la bang so ke pathir nangi ke chepari deng nangi bang ke karbi rong sara tum lo la si pini la bang so dak rong sara me pudulo non la tum si claim chipaduk lo lang la tum si la bang so aron atang ta sisig lo la lo la si la bang so pemen long lo pen aphi ke
labang sul tum customary lo labang so jitu karbiaron atang pen kacing kangsai kemudian cok cie cibong cingcek do kanghu kang hidup pustame along tum sing sai nang po kasi labang so kangsai labang so aron ke officially si recognition pinai posil si rong sa tum han si labang so arpu pilo labang so appointment alu lo pini ron mangke lalu la si pini penceng lo la si labang so puthak puthot kangsai ni aron puthak tai si seminar ta workshop ko pini padunai do ulang non si keceng lang po si no mat hiru ni lang teman ta bangso kangsai ni aron anu tin arong sa ta chini nangi aku la bangso kangsai aron सरकार ऐसे न चीना ये कार्बियांगलोंग आलो के नोन मांगे जैसो कस्टमरी लो से अप्लाई लो पसी तुम इंडियन पेनल कोड बा इंडियन क्रिमिनल कोड प्रोसीड्यूर लसो कोड मांगे अप्लाई पे लो पबंगता सरकार के चीन दे लांग पुलिस तुम दा चीनी नाइ लांग लसी के क्लेम नहीं दो लांग समे चेंगपोनोंग लो पसी के बांग लांग निकान हिनी निकान थोम बा निकान पोंग मो मांगे ला बांग सरोन थिर थिप पु पबंगसी निंग थे पार लो Bancol. Traditional village council bang ke langsung council pen bang ke ceparai tang ke la kini kan foprang ceparai lo governor along pali lo tala bang governor bang SM isi hini quarry langsung lo mane kecok macok cema pola haso karjudo pot nilai lo si la bang ta governor SM pilo nona bang ke HD along sidolang atum so ala bang ke bang lo putar puthor ako kuson lo hedjong birta nang epali thu bangke kidam tang abudi tumsi labang so ceparai posi puthor no kimia council abudi non 13 tala so council tumang ta ko ceparai thunai lang pula si non season dulu pura tante labang so season husi aku puthor labang so karbi village council labang so bangta me season ko cepapas tupo ceparai tupo sa ko puthor governor long pali tupo kasi ke prap jinji yang fix dulu Naharjan Dhansing Leng Arongarar Tumrong isi Thurpak Pentowar Kachi Salampon Borjan constituency ke parlo Naharjan Dhansing Leng Arong Ningkan Pharu Sosia Arongarar Towar Mesena Belang Non Puta Longlia Towar si Kachela Dun Nanglang Non Malom Rongarar Towar Kachileng Penangana Kisung Kiche Theglong si Matijong ni Phai Clear ni Rong isi Thurpak Towar Chesalampon Dhansing Leng Arongasar Seming Leng Lapen SJB Samjib Ingleng Atumpen si Jipat Tirpi Ponsi Towar Kachileng Kisung Ajog Rong isi Thurpak Towar Chesalampon Labang Soa Towar Kabipen Simet Osomar Tum Loga Charli ke dam ke bang lapen kisuk yun ekache ponji aphan anta akisung chetong nanglo lasi Caribbean Long Termas Council EM Surjo Rong Phar Caribbean Long Termas Council CEM Dr. Tuliram Rong hang atwa phan Naharjan Dhansing Leng Arong kachilenga tobar prabjin penang selam piwek thapusi rong arada tumpen kachuning ripon padu hanjang lang sobar Egyptian rong pinang kilo abirta Malang News Yani Dhansing Leng Arong pen chuning ri kating leng pi asong jilo nilike keng kha keng ki niliyo sita ali chobunai dun gari dam be ajan mo be nilitum uso ki bigeti skor dun skor kedam ta ali kedam mo be ajan mo be gari kedam mo be asalam hinang liphanang chuning ri kadam anam po nang lipha lasi nilitum aphan nilitum han asapo akirai doima pu chuning ri lo na nilitum ko ane nilitum jongjung pensi nilitum hikia dulita cirung cirek pensi non ali cesamalo sibonai lo Naharjan Dhansing Leng Arong kan ha 1922 pen non 2022 ano ningkan pharota nangdam ningkan pharota susila sitame kithe giding tumta nang mata tha nilitum Naharjan Dhansing Leng Arong radu tumhan ali ko ane kedam ke bang du lasi nilitum kining riglo nang kira difan konsil ke do tahan kithe giding tahan kining riglo Dhansing Leng Arong arat atum aphan ali na nai pi nang rabji tu nilitum to kalang la alang litum women tum kaninge penta ahok lo 1922 pen dak establish nor longso ban Naharjan Dhansing Leng area along terang arong lapen berong ladak do parong thom parong prido sidame non puanta ili Caribbean Long Council pen bu alama bang thang dak Naharjan bantang akirap ta avelang lasi non puan ke ningkan parota kisose ansi
ningkan paru ra ningkan isi bak ta nange pleng tho an lo sita me non pu pen ta konsila hin pen thang akirap ta chi thek long le non la tuar ta langon nile tum jongjung adona phai chirung si non la tuar barka hut nil tum ki dam siksak pik pan likbuk likbor pen garita damun e jan e lason si dodam lasi nile tum la rong ni rong thom ne lason chingwai thu si non jongjung adona phai nil tum chirung si tuada chiklem pon School hem ka henu era jok lo charli au samaratum kisung nang lakha kre troxi socheng thenta hawa rong mongwe blogger lo kai pani harlung lang so LP school along non ponta kaching thor thek ponong leke matha dam meme jong si loka charli anat paprang do nangji polo tangte ka charli hem stame mesen nangji teachers staff joklim nangji kai pani harlung lang so LP school hem ka henu par pe ga jok lo charli au samaratum barla polo te arwe charsi nanglo sonse lo charli au samaratum penangan kisung pen chechak nanglo non kachari boma sarkar atum peace and development posi athepi en pon la pen quality education ke wanjia phantame saya mo klem pon lo lasin nona porahut loka charli hem kaching thor thek pon long lip pina bang ke manghumi me anpin lasin non tong sekot pen bang so kai pani harlung lang so LP school aphan matha pon vek nang ji posi halada karong ara da pen than bang atum ningji pon langkhang pen komol kathar nang kilo birta malong news hanjang lang so marathon race mate nok be ke kat kapadopon matijong ni 5 player ni ada por 5 4 achiti ma por malom pen yoga association la pen hingchong club atum pen patir pi ponsi under 16 la pen above 16 boys and girl men and women marathon race mate nok be ke kat padopon sonse di purod la khijan la pen hanjang lang so PWD atobar 4 km la pen 5 km nok be ke kat padopon adun thu under 16 boys first hempube second rahil rai third terang adun thu under 16 guard first divika terang pi second juliana teron pi third urmi teron pi par ta adun thu above boys first basu singh be second ram singh be third sarjinong tiso adun thu above 16 girls first martina teron pi second monjika inghi pi third sita rai alang le tumsi bangso marathon race mate nok be ke kadalong nong e chepalong dun rinti an par ta ka chetong dun alohi dilip lek the principal high mountain junior college mirmili rongpipi lunsepi amit puran terang secretary hanjang sport association diliram terang police la sarma lecture bokajan college rajen rongpi kasa and medalist jameson teron teacher jiten terang PWD UDA alang tumsi ahin pensi nong AP pajir pon ka chetong dun alohi atumpe non ki thormi risoi jang atophan game and sport abuthak than pajir mi tekang hanjang la super egyptian nong pinang kilo birta malong news Richo Meli Baptist Church atum pen free Christmas katalon dun Nilip constituency ke parlo Richo Meli Baptist Church atum pen matijong ni 5 pli arni aningkan wangason thak thak si pinning le thota free Christmas katalon dun ajai meg dengpon lapenan parta chiklolong sosita me tarpon joining ti pastor ade dengpen se ing thurpon labang so ajai me kachi pahim phupon lake joining ti pastor Richo Meli Baptist Church pastor pen bible por hipon siar na malam che than pon kang tuine arna maphan ada ka turla pen pirthya thak alang le ning ke dokamunit atum ang bong ning kang sampe donang pathepi en ponsi arna malam jumesen pen che than pon bang so ajai megalong monduli jara petla pen an par taklem bang do anstame ongdong pen che tonglun si alira lon pidun chukki hola pen ramesh teronang kilo birta malong news kese mahang ke pa thekching bang phokali tang protap chandra tok bia phan kachiki mopong matijong ni phai ke thomarni kang sampor phai trokra chiti ma por malom lamding road kese aro langkhang head branch hin pen sitame kese fondar protap chandra tok bia phan chiki mopon bangso ka chiki mopon along kaziranga district committee kese darsing singnar lapen langkhang head branch kese amai phorop son rongpi langkhang head branch secretary lapen financial secretary pen chenglok members atum che tongrun salang li karjong chomrong me along mesen pen ke dudun long jia phan milor kai ponsi chiki mopon lo langkhang pen komol kathar nang kilo abirta malong news Upper Diopani Bohakang to along pre-Christmas Catalan pon. Matijong ni 5 player ni lakhain ko rapi Diopani constituency angkang Upper Diopani Bohakang to along Jisu Kristo aphan ke kroi asong preexam domination do an chingrum si pre-Christmas talon pon. Bible angdeng ke en pon laki luke angdeng pi hini angdeng sokep nilinang ni tumaphan ningarong abirta ke me wan
bangso me cheng chia prang arlong pharla baptist church yoda tumpen praise and worship along jumisen kilun ke kan parju ponsi ning parupon bangso long me pho reverend wilson rong pi bci pen se me chari pon ka chopapon aluhia man pen ka chetong dun ba master of divinity sanjit ingtika thar ahin pen se arnam alam jumisen pen pre christmas alam thethan pajir mi pon adum thu prek jama mondolia risoy jangatuma hin pen lun jume sen lapen ke kan hoi paklang ponsi arnam anong pathe ponsi me along aliralon pidunlu ke jutsi me phu bena hirjume hangse apar deopani bohakang tu along pre christmas ajai mek me sen pen pachun pon hanjang lang sobera gypsum rong pinang kelo birta malong news ingdeng ke thom wathat lang so football goal ka bang dong kitipon Kalitang longsing ti sola pen kalitang basa pingleng pia men pen labang so ingdeng ke thom wathat lang so football goal ka wathat lang so ser dihun pathu aklam along kedam tang phai koni ni phai inkoyar ni pen pathu pang cheng ponsi matijong ni phai player ni angdung kiti pathu pon labang so football tournament along kadu kabe team kretrok an pathu pon la so along pen angdung kiti ka pathu pon along wathat lang so football club la pen dong ka football club angbong si pathu pon sonse wathat lang so football club atum 5-1 pen chepahai pon labang so angdung kiti ka pathu pon along aluhia man pen robinson teron Wathadangso Sport Association President Lipson Bay, ex-President Wathadangso Sport Association Lason Thak-Thaksi, Alvin Crow, Roland Tiso, Bidasing Dera Tumstame Chetong Dun. Lasolong William Kathar highest goal scorer Chepalong Dun. Sonse Jameson Teron youngest player, Gaurav Kakoti best goalkeeper, William Kathar best player Lapen, Rope Teron player of the match Anong A Chepalong Dun. Wathadangso Ben Khorsing Teron ang kilo abirta Malong News. Sports Association na hin panilitum Karlitang pasaping lengpi lapen ke Karlitang Longsing Tiso Memorial Tournament nilitum di pon lo lake ningkan ke thom running lo pining ke angdung giti lo lasin nilitum laso tournament ba ke damtang November tarik ungkoi pen nilitum cheng ponsi pini Desember anilitum angdung kiti mate final nilitum ire mesen pen bajut ponlo nasi lakadok ve sports lovers atum phanda nilitum je awareness people lo lapen ke bang yilang kan nilitum ako tournament bi pon thuji nasi nilitum la non ove kimi tum phan bihekoi nilitum ibi kitia tum phane tum awareness ipon join ni nilitum la hoi sports lovers tum phan an nilitum hirejing kiche than nilitum klem ponlo lasi boitrong sports association bang nilitum un ante pangtang ponji lasi ini angdung kitiar ni sita nilitum mesen pen dongkamukam 4S club lapan boitrong so football academy ahin pensi final mate angdung kitia game bang pathu ponlo lasi boitrong so atum si cipe hai ponlo goal free pen lapan ke dongkamukam 4H atum bang goal isi pen alang litum thap ponsi alang litum dire anong second anong bang cepon lo dadak litum la tournament long na cepate dun ke Hamrem district angkang arlo atum an club atum an si bang chop lasi team trade truck an litum ladak pacipate pon long Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.